Jadi mari dage sibenaken kebaktianta enda. Rende kita lebe i bas kitab ende-endenta nomor 193. Ibabai musik ras song leader. Ras kita ertoto. Man bandu kerina senina turang kami anak Tiga Panah si ni darat, ma enggo idahndu acara enda imulai, mari ras-ras kita kerina ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, si mada kegeluhen kami, isehken kami bujur bandu Tuhan, i bas jam keraben enda, erkiteken meriah ukur kami, Kam enggo numpak-numpak kegeluhen kami kerina, tetap mereken kesehaten man kami kerina. Enggo banci kami pulung i rumahndu si badia enda. E me guna merayaken wari Natal, wari ketubuhen AnakNdu Yesus Kristus. E me i bas kami anak-anakNdu si ndube terpapar kena COVID-19. Meriah kal ukur kami i bas paksa enda enggo sehat-sehat kerina Tuhan. E maka ras-ras kami pulung, rikutken ras kerina keluarga pertua diaken emeritus. Enggo ras kami pulung i rumahNdu si badia enda. Bage pe ras kerina senina turang kami, anak-anak kami, si tading i luar Tiga Panah enda. Pasu-pasu kami kerina Tuhan. Hadir Kam ku tengah-tengah kepulungen kami kebaktian Natal kami enda. I bas benana nari seh kedungenna, gelah kerina kari erdalan alu mehuli. Bage pe serayanNdu si mbabai kebaktian enda sera si nehken kataNdu i bas paksa enda. KuasainNdu ia alu KesahNdu si Badia. Bereken gegeh kepentaren man bana, me Tuhan, gelah semangat ia ras ngasup ia nehken kataNdu sentudu ras peratenNdu man kami kerina anak-anakNdu. Terlebih-lebih ngasup kami makekenca i bas gedang-gedang geluh kami. Tuhan, teman-teman kami si langa atan reh ku rumahNdu si badia enda pe, adi ia i bas perdalanen, kawali ia, taruhkenNdu ia seh ku bas ingan enda, lit i bas mejuah-juah, gelah banci kami ras-ras pulung guna muji Kam ras megiken kataNdu. Alemi kami, o Tuhan, i bas kerina salah dosa kami, si nibahan kami man teman kami manusia, terlebih pe man baNdu, gelah la tondel pasu-pasuNdu ialoken kami. Enda me pertoton kami si dem alu kekurangen, Kam menyempurnakensa, Tuhan, erkiteken reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Gundari bengket kita ku bas kebaktinta, pendilo guna bengket ku bas kebaktin. Selamat Natal, mejuah-juah man banta kerina. Sisalami kawes ras kemuhenta alu ngataken, "Siangkan maka meriah." Siangkan. I bas wari enda bengket me kita ku bas perayaan Natal keluarga tahun 2021 enda. Natal e me bukti keleng ate Dibata man banta kerina manusia si perdosa. Mari tandana enggo sialoken keleng ate Dibata e, maka kita pe patut sikeleng-kelengen ras sialem-alemen salah maka dame pusuhta. Mari dage sipuji Tuhan i bas ngendeken Kitab Ende-enden 136, siendeken bait 1 ras 2 ipandu organis ras song leaderta. Ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mereken keriahen tuhu-tuhu seh rasa lalap. Penampat man bandu reh i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si engkawali perberkat ras permulihndu, genduari nari seh rasa lalap. Gloria. Muliakan Tuhan. kam kerina. Daramilah kai si ngena ate Tuhan. Efesus 5 ayat 10. Sipuji Tuhan ngaloi Kata Dibata. Arah Kitab Ende-endenta nomor 124, siendeken bagin si peduaken ras si peteluken. Senang mekap si erjabu sada ari, pehaga Tuhan peratena ras. Mehuli kari ise pe la dari, berkatku minggu la ertoto ras. Dikeriaken gelgel banci sari, ipegeran rehamatna pe. Bas kehamaten labo erlati-lati, ipasu-pasu Tuhan erkepe. Meriah kari akap orang tua, adi anakna ngikut ajaren. E malem ukur si mesui lupa, kita turuken lagu anak e. Senang ate ni Tuhan si pertua, nembah kundul surah dahinna e. Ipasu-pasu Tuhan dateng tua, imalem-malem ukur e. Kinata kegeluhen jabu erpalasken Epesus 6 ayat 1 seh 4. Mari sinen bagin-baginta kerina. O anakku, ikutkenlah ajar orang tuandu, sue ras peraten Tuhan, sabap patut idalankenndu. Pehagalah nande bapandu, e me pedah si pemena ibereken Dibata radu ras padanNa. Iucapken kami maka kurang kal waktu kami, bereken perbahanen man anak-anak kami. La ibegiken kami si pusuh-pusuhna. Kami mesurat nuntut gelah ia arus berhasil i bas persekolahen, pendahinna, kuguna min gagaran si iturikenna. Mulihlah kempak Dibata, jeralah kam i bas dosandu. Tuhan Dibatanta perkuah i bas Ia sampur pengalemi dosa. Sipuji ka Tuhan i bas Kitab Ende-endenta. Kitab Ende-enden GBKP nomor 184, bagin si pemena ras si peteluken. Yesus Tuhanku, njaminisa, kerina dosaku tebusina, tebus baru jujurkenna, ia ukurku malemkenca. Tuhanku Yesus, Kam me tetap pengen ras ia, la kai pe kurang iberekenNa. KataNa jine segegehna, metetap ukur bas geluhta. Tuhanku Jesus, Kam me tetap pengendesenku rasa lalap. Temani aku, o penampat, Tuhanku Jesus, Juru Selamat. Mari sidengkehken ende-enden pujin i bas kekelengenta, kam kekelengen kami, kerina kam orang tua kami, anak tiga panah, si lit i bas persadan anak tiga panah enda. Terpuji termulia gelar Tuhan i bas ende-enden si enggo iendeken Kam kekelengen kami, orang tua kami, anak tiga pana si tading i darat kuta enda. Berita kerna Natal. Marilah sibegiken berita kerna ketubuhen Tuhanta Jesus Kristus, bagi si tersurat i bas Pustaka Si Badia. Anakna kal pe ia la itahanna, tapi iendeskenna anakna e man gunanta kerina. Adi anakna kal pe iberekenna man banta, tentu iberekenna nge kai pe man banta radu ras anakna e. Roma 8 ayat 32. Erpalasken berita Natal enda, mari ras kita rende sipuji Tuhan. I bas Kitab Ende-endenta nomor 115, bagin si pemena ras si peduaken. Keriahen si mbelinna si kuberitaken e, enggo tubuh si Permakan, e me Tuhan Yesus e. Pujilah Dibata, ras dame-dame man banta. Dibatanta si erkuah ate, man kita jelma e. I bas berngi enda terang bintang si mehelhel e, terang. bandu. Baik kami si hadir i tengah-tengah gereja kami GBKP Runggun Tiga Panah enda, bage pe si enggo bergabung i bas link Zoom meeting, bage pe link YouTube si enggo ilitken kekelengen kami, tim IT Moderamen GBKP. Tuhan, enggo sikap kami kerina anak-anakNdu megiken kataNdu. Ngerana dage Kam, i bas Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Kata Dibata si jadi bahan khotbah i bas Natalta, Natal si pemena i tengah-tengah runggunta enda, raduken ras orang tua kekelengen kami, si lit kam i bas seluruh wilayah Indonesia, si bergabung i bas link Zoom meeting ras link YouTube Natalta enda. Mari sipepayo pustakanta erpalasken Epesus bindu 4. Epesus bindu 4 ayat 25 seh ku ayat 32. Bagenda nina Kata Dibata, "Kegeluhen si mbaru i bas Kristus. Olanai erbual. Kerina arus nuriken si tuhu-tuhu man seninana, sabap kerina kita ringring i bas sada kula. Adi merawa kam, ola seh erdosa, janah ola simpan rawandu seh ben wari. Ola bere kesempaten man si Iblis. Kalak si nangko gelgel nari, olanai ia nangko. Erdahinlah ia alu mehuli guna ncariken keperlunna, janah gelah lit i bas ia guna nampati kalak si i bas kepiceten. Adi kam ngerana, ola sitik pe belasken cakap si la erturi-turin, tapi kata-kata si ergunalah belasken, si banci nampati kalak si deban rikutken perluna, gelah kata-katandu e maba kiniulin man si megisa. Ola ceda ate Kesah Dibata ibahanndu, sabap Kesah e kap capna maka kam sikerajangen Dibata. Kesah e jaminen maka reh me warina Dibata ndungi dahinNa mulahi kam. Tadingken cian ate, perampus, ras pernembeh. Olanai kam siisak-isaken, ntah sicekurak-cekuraken. Olanai sitik pe erelem-elem. Tapi melias dingen mesayanglah kam, sapih-sapih kam, sialem-alemenlah bagi Dibata enggo ngalemi kam i bas Kristus. Seh jenda kata Dibata. Mejuah-juah man banta kerina nande bapa turang senina kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Dari 100, karena seperti itu jugalah kebutuhan daya tampung i bas gerejanta enda. Jadi, ning kami lebe man bandu kerina orang tua kami si tading i darat Tiga Panah enda bujur man bandu i bas perhatianndu. La terjeng kami ngenca anak Tiga Panah enda si keleng-kelengen, tapi kam pe anak Tiga Panah si enggo tading i darat pe terus memberikan perhatian-perhatian. Janah sebelum pelayanan Natal enda, enggo kam lit piga-piga hal si ilakoken persadan anak Tiga Panah i tengah-tengah kutanta enda, amin pe mungkin tidak semua kita bisa mengikutinya, e me guna meresmikan satu unit perpustakaan dengan merek Philosopher. Jadi, enda pe tanda keleng ate anak Tiga Panah si tading darat man banta kerina. E maka, harapenta arah persadan anak Tiga Panah si tading darat enda, ras kita warga GBKP, warga masyarakat Tiga Panah, banci terus bekerja sama, banci terus situriken kai ide-identa, kai si banci sikerjasamaken ras orang tua kekelengenta enda, sebab visinya juga adalah membangun Tiga Panah ke depannya. Membangun Tiga Panah, menyekolahkan anak sekolah, anak Tiga Panah. Enda pernah begi kami enda. E maka mari kari sidengkehken kai kari tole banci isehken kata sambuten oleh ketua panitia, bage pe i bas penasehat pembina i bas persadan anak Tiga Panah enda. Temanta i bas wari enda nina bagi si enggo isuratken, siangkan. Berarti dari kata dasar angka. Angka, mengerti, saling mengerti, saling memahami. Arah tema enda saja pe kami sudah dapat mengambil maknanya, tek kami kam pe banci buatndu maknanya. Saling mengerti, saling memahami, siangkan, maka meriah nina ndai me bage. Siangkan maka meriah. Adi la siangkan, kai pe kari lit je, adi la siangkan, labo meriah. Cukup pe kari je, adi la siangkan, adi la saling mengerti, saling memahami, labo banci kai pe terban kita. Apa yang dilakukan warga Tiga Panah si tading darat enda pe, em si ikataken siangkan. Angkana kai si man bahanenna, keleng atena anak kutana, keleng atena turang seninana. Kalau mereka sudah begitu sayang, sudah begitu peduli, cinta man kutana, kita si pulung enda pe, marilah bicara sada-sada paksa, bicara sada-sada paksa ka pe kari kita ndarat i bas Tiga Panah enda nari, enggo ka kita lebih sukses i darat, mari, bagi si enggo ibahan kekelengenta enda ka me, sibahan bas kegeluhenta enda, siangkan. Mengerti mereka apa yang kita butuhkan. Mengerti mereka bagaimana situasi kita di dalam menghadapi situasi kondisi pandemi COVID-19 enda. Janah kekelengenta enda pe tuhu-tuhu metedeh kal atena ras kita pulung i bas wari enda. Tapi sada pe la lit banci hadir erkite-kiteken situasi pandemi enda nge erbanca. Lang lalap nge upayaken kam min, si A nina, "Ih, aku langa kak lit jadwal ka ku Medan pe, situasi bagenda ka, dibatalken kerina kunjungen-kunjungen tatap muka. Kam min, ih, kami pe kap la ka banci enda." Bagem ketedehenna situhuna man banta. Tapi ini tidak mengurangi, tidak mengurangi makna Natalta enda, nande bapa turang senina. Puji Tuhan, banci denga kang kita pulung bagenda tatap muka me bage. Bicara kerina pe ndai ilakoken secara virtual, ini tandanya begitulah sudah zamannya Natal sekarang ini. Lanai asing memakai alat audio, alat kecanggihan teknologi enda kita ernatal. Natal Mamre se-GBKP, Natal Moria se-GBKP, semua dilakukan via Zoom, live streaming. Jadi kita pe enda dengan kecanggihan teknologi enda, dengan adanya pandemi enda, labo mengurangi perkade-kadenta, labo mengurangi persadanta, tapi ersada kita i bas Zoom. Wari enda enggo nyata me bage. Enggo nyata banci inen orang tuanta ndai, turang seninanta ndai si tading darat kerina enda, kekelengenta si la banci hadir i bas kutanta enda pe ku gereja enggo ia nonton kerina i rumahna. E menyatakan Natal itu tidak dibatasi oleh waktu, tempat, dan ruang. Siangkan kita kerina je. Bagiken kami ndai linkna. Oh, banci kak kita nonton arah YouTube, banci kak kita nonton arah Zoom meeting. Kita pe banci ka siidah orang tuanta ndai. Berarti mari sipakeken Natal tahun ini adalah Natal yang luar biasa. Natal yang spektakuler, adi banci kataken kami. Natal yang adi banci Natal runggun e pe kari adi ersadalah arih panitia, siban ka bagenda, la ka kita anak Tiga Panah ngenca nonton, ernatal, tapi kerina warga Tiga Panah si tading darat pe banci ka bernatal bersama dengan kita i bas tanggal 25 e. Jadi Natal bukan waktu yang hari ini saja, Tapi Natal adalah bagaimana nanti selanjutnya kita mengisi wari-wari kegeluhenta enda. Kata Dibata pe ndai enggo isingetken man banta. Tandana maka kita enggo ka siangkan i bas ndalani kegeluhen enda, Epesus 4 ayat 25 seh 32 enda ndai, kegeluhen si mbaru i bas Kristus. Bagaimana setelah kita menerima Yesus yang lahir bukan hanya di kandang domba yang jauh di sana, tapi Yesus lahir di dalam hati kita masing-masing. Bagaimana kita menghidupi kehidupan selaku anak-anak Dibata, selaku pengikut Kristus si enggo irayaken kita? Tapi bagaimana kita mengisi hari demi hari i bas Natalta enda? Adi nen kami catatan-catatan lit piga-piga hal sidatken kami kerna Natal bagenda nina. Natal adalah sejarah yang mengguncang seluruh dunia. Mengguncang seluruh dunia, yang mengubah semua tatanan kehidupan, dan yang sampai sekarang masih terus diperbincangkan, masih terus dirayakan, masih terus dilakukan, dan masih ada yang memperdebatkannya. Ise si man perdebaten e? Yesusnya. Terlepas ada yang memperdebatkannya, tapi kita mempercayai Yesus adalah satu-satunya jalan keselamatan bagi orang yang percaya kepada-Nya. Yesus adalah satu-satunya orang yang harus kita puja, yang harus kita sembah i bas kegeluhenta enda, sebab Yesus adalah Anak Dibata. Yang mengguncang dunia ninta ndai, mengubah tatanan kehidupan. Sebab ada yang merasa tidak nyaman dengan kelahiran Yesus, ise? Herodes. Merasa terancamlah dirinya dengan adanya kelahiran Yesus. E maka uga nina man kalak Majus, "Adi mulih kam kari kenca idahindu anak si tubuh e, mulihlah kam kari arah kutangku enda, gelah kueteh i ja inganna, katakenndu kari man bangku, gelah kudahi ka kari ia." Tapi Dibata luar biasa. Dibata ngeteh kai sura-sura Herodes. Dibata mengalihkan rute perjalanan mereka, sehingga Yesus tidak jadi mati. Tapi Yesus tetap hidup. Yesus adalah Juru Selamat manusia. Peristiwa Natal ngajuk kita guna erlajar jadi kalak si meteruk ukur ras mehamat man Tuhan Dibata si nepa langit ras doni, terlebih si mereken kegeluhen, keselamaten arah AnakNa si tonggal. Peristiwa Natal mpelimbarui hubungen manusia ras Dibata, arah keselamaten ras doni si mbaru si enggo ipadanken Dibata alu suasana dame sejahtera si iberekenNa man kalak si engkelengi Dibata. Peristiwa Natal nampati kita manusia si la berarti enda jadi lebih berarti. Manusia si perdosa enda iangkatNa jadi anakNa. Itulah manusia yang begitu dikasihi, disayangi oleh Tuhan. Apalagi Covid, perkara kecil nge bas Dibata. Tapi em iban Dibata carana guna banci nehken kekelengenNa man banta. Lit pe kam si terpapar, tapi ternyata Tuhan begitu sayang bagi kita. Oke. Tuhan begitu cinta man banta. Sehat kam kerina. Tidak ada yang lebih parah. Walaupun ada yang sempat beberapa orang harus diopname untuk beberapa saat, tapi itu untuk lebih memulihkan kesehatenndu. Jadi Natal ndai em situhuna dari yang sakit menjadi sehat. Peristiwa Natal nampati kita manusia si la berarti ninta ndai, si la erguna jadi lebih berguna, si la lit oratna, lit oratna. Em kita manusia enda. E maka mari nande bapa turang senina. Natal hari ini menjadi momentum baru bagi kita. Natal pertama bas runggunta enda me bage. Natal pertama, artinya kesempatan yang lebih baik sudah dilakukan hari ini. Man kam kerina kekelengen kami sebagai alumni, sebagai penyintas, engkel bena-benana judul Natalta enda. Adi pala-pala ban nge Natal, kenapa tidak semua bisa menikmatinya ate kami? Adi ban nge Natal ndai me pangen nge reh teremna si banci menyaksikenca ning kami. E maka semakin dilebarkan, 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 dan terus dilebarkan berita Natal ini. La terjeng kita i jenda, tapi terus pe arah dunia maya kita sudah bisa bernatal ras pertua diaken pe. Ras pertua diaken. Marilah kita bawa berita Natal hari ini lebih peduli. Berita Natal hari ini, kalau kita sudah dipedulikan, mari, bagi Yesus begitu peduli dengan manusia, kita juga peduli dengan sesama kita manusia. Kalau orang lain sudah peduli kepada kita, marilah kita peduli kepada sahabat kita. Yesus begitu peduli, begitu cinta kepada manusia. E maka, nggit Ia tubuh ku doni enda. Nggit Ia tubuh ku doni enda. Bage ka pe man bandu kerina kekelengen kami penyintas, mari. Enggo nterem si engkelengi kita, mari kita lebih memperluas keleng ateta e, keleng ate si enggo idatken kita e, siperluas ka man kalak si deban. Janah ulanai mengulangi bagi nina ndai i bas bahan khotbahta enda ndai. Mengulangi biak-biakta si male si ndekah, kebiasaan-kebiasaanta si male. Adi ndai catat kami lit siwah kata, kata ola. Kata ola ras kata olanai. Siwah, si man pedauhenta i bas kegeluhenta enda nari. Olanai, ngatakenca gelah olanai kita nggeluh i bas kegeluhen si male, tapi kita nggeluh i bas kegeluhen si mbaru. Kai e, olanai erbual, olanai seh erdosa, adi merawa, ola simpan rawandu seh benuari, ola bere kesempaten man si Iblis, olanai nangko, ola sitik pe belasken cakap si la terturi-turin, ola ceda Kesah Dibata, olanai kam si isak-isaken, ntah si cekurak-cekuraken, olanai sitik pe relem-elem. Endam si iarapken banci si angka, si eteh, si mengerti i bas kegeluhenta enda, gelah tuhu-tuhu jadi bagi kata temanta ndai, siangkan maka meriah. Lagu Karo pe lit akap kami lirik laguna si bagenda rupana ari, siangkan. Adi siangkan, kai pe la mesera nina. Adi la siangkan, kai pe labo jadi. E maka mari kita lebih erpengangka, erpemeteh, pentar kita i bas ngalo-ngalo ketubuhen Tuhanta Yesus Kristus enda. Lanai mengulangi biak-biak malenta, kita sudah diselamatkan. Kita sudah ditebus. Kita sudah dibayar mahal oleh kelahiran Yesus. Tapi kai? Kai si man bahanenta? I bas kai si man bahanenta enda pe lit piga-piga poin ndai adi sinen i bas bahan khotbahta enda. Kai si man bahanenta, tapi arus nuriken si tuhu-tuhu man seninana. Tapi erdahinlah ia alu mehuli, guna ncariken keperlunna, janah gelah lit i bas ia guna nampati kalak si deban, si lit i bas kepiceten. Akap kami enda sangat mengena dengan situasi Natalta enda ari. Erdahin guna lit si man alonken, janah banci ka ipake guna nampati kalak si deban. Kemungkinan, mungkin lit ka nge kam alumni penyintas enda mempunyai penghasilan lebih me bage. Tapi i bas paksa si e, i bas paksa si kejadinndu e, terbatas gerakndu. Jadi i jem ngatakenca man banta, bicara lit pe bas kita, tapi i bas paksa kita keterbatasen e, labo keterbatasen belanja ya. Labo perban la lit sen, tapi ada uang, tapi keterbatasan gerak. Di situlah peran kehadiran orang-orang yang lain yang begitu mencintai kita. Nampati kalak si deban, em si man bahanenta nina ndai. Nampati kalak si deban si lit i bas kepiceten. Kata-kata si ergunalah belasken, si banci nampati kalak si deban rikutken perluna, gelah kata-katandu e maba kiniulin man si megisa. Berarti diharapkan kita menjadi penyalur berkat, sumber berkat, sumber pasu-pasu man kalak si deban. Adi kita enggo malem, iya, mis ka kita ka muat bagin. Pernah cerita kami ras agi kami, Dokter Dian, kuturiken kerna situasinta erkite-kiteken lit Covid enda. Oke, Pendeta, mari kita melakukan tugas misi ketuhanan ini, la terjeng misi kemanusiaan ini. Sebab aku juga pernah mengalaminya, Pendeta, nina. Begitu luar biasa sakitnya. Erkite-kiteken enggo igejapna, dia juga ikut mau membantu. Apa yang bisa kubantu? Bagaimana kalau kam soal obat? Kalau ada teman-teman kita butuh obat, vitamin, apapun itu, mari kita diskusikan. Siap, Pendeta, nina. Kita akan kasih harga, memang labo ka memang gratis ya. Labo lit gratis memang obat e, sebab dokterta pe nukur denga nge ia. Tapi artinya, adi sungkun-sungkun ku apotik, pasti harganya lebih mahal. E kam si banci iberekenna man kita, man bana pe, sebab ia pe enggo dua kali kena Covid. Adi kam dahndu sekali denga kang deba me bage. Ia enggo dua kali, dia begitu tahu. Tapi dia tidak bisa menolak pasien me bage, e maka dua kali kena nina. Dia mau berbagi, kita uga. Kai ka nge si banci situriken, aku enggo kena, ula kam sempat kena, nintalah man temanta. Ula kari ninta, aku enggo kena, kam pe gelah enggo ka nanamindu, silahken saja, nindu lang, la perlu. Adi la kam mesera, adi mesera kal man katanken atendu je, e la bage, ula sempat kena teman ningen, iting. Sampai dia berdua dengan naras tidak keluar-keluar. Me bage bulang. Sebab ia pe enggo dianggap terkontaminasi dengan situasi iting. 2 minggu tidak bisa ke mana-mana, itu sangat memusingkan kepala ka e. Sangat membatasi gerak. Lit kai pe je, tapi la banci ipakeken, la banci ndarat. I jem kehadiran teman-teman e. Jadi enda me nanamna kita nterem ndai, enda me nanamna kita jadi anak-anak Dibata ndai. Anak-anak Yesus si enggo lahir ndekah. Ya, labo sendah nca Yesus lahir e me lang. Adi sendah nca Yesus lahir, langa bage teremna anak-anak Dibata. Tapi Yesus yang sudah begitu lama lahir, sudah tertanam darah Yesus di dalam diri kita, e maka kita ngasup sikeleng-kelengen enda. Pertahanken. Terusken i bas kegeluhenta enda. Sialem-alemen salahlah kita bagi enggo kam ngalemi ras ialemi Dibata i bas salah dosanta. Jadi bagem, nande bapa kekelengen kami kerina, Natal tahun enda, walaupun sangat sederhana, sangat sederhana, adi kami ngatakenca sangat sederhana me bage. Tapi marilah kita kembali kepada makna Natal itu sendiri. Yesus sendiri pun lahir di kandang domba berlantaikan tanah. Labo ia tading opname i rumah sakit Gleneagles lang. Tapi mari kita lihat bagaimana anak-anak orang Majus, ahli bintang, yang sengaja datang dari kampungnya. Orang Majus tidak mengenal Tuhan Yesus, tidak mengenal Allah. Tapi mengapa mereka mau? I jem perlu sisik-siki. Kenapa mereka mau datang tiga orang dengan membawa tiga hadiah yang luar biasa itu? Kita kai dage enggo sibaba sendah luahta man Yesus ndai tubuh ku kegeluhenta. Orang Majus tidak mengenal Yesus, tapi apa yang dia katakan? Ate kami, idah kami, jumpa ate kami, sebab nen kami bintang nai sangat berbeda dengan bintang-bintang yang lain. Mereka sangat menguasai ilmu pengetahuannya. sangat ahli di dalam bidang ilmu pengetahuannya. Sehingga dia tahu di mana letaknya bintang itu dan dia penasaran. I bas penasaranna ndai, langa jumpa sa e, langa tehna turi-turinna Yesus e Anak Dibata, Penyelamat manusia, tapi dia sudah membawa yang terbaik. Emas, mur, dan kumenen. Emas, lambang kemahalan, bage, meherga, mur, wangi-wangian, kemenyan, minyak yang harum, yang mahal, dupa yang begitu mahal. Tapi mereka mau membawanya karena mereka sudah melihat bintang itu. Mereka sudah melihat bintang itu. Sangat-sangat luar biasa. Kita kai dage si enggo ibaba kita i bas ernatal wari enda? Ngalo-ngalo ketubuhen Anak Dibata e. Yesus yang luar biasa itu. Yesus yang sangat-sangat mempengaruhi dunia ini. Berarti enda jadi renungenta. Apa yang sedang kubawa? Apa yang sedang kupersiapkan? Minggu enda minggu Advent, apa yang sedang kita persiapkan? Ngalo-ngalo kerehen Tuhan Yesus Kristus e. Bicara pagi Yesus e reh si pedua kaliken, lanai Natal ngenca, tapi kerehenna si pedua kaliken. Kai dage enggo sibaba, kai dage si enggo ipersiapken kita i bas ngalo-ngalo kerehen Yesus e? Enda menjadi perenungen man banta kerina. Jadi pikirenta kerina. Mari siangka uga Yesus mereken dirina man banta, kai ka dage si bereken kita man Yesus, man temanta manusia si jadi anak-anak Yesus e kerinana. Terpuji termulia gelar Tuhan. Amin. Ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo idengkehken kami. Si ngajari kami gelah kami erpengangka, gelah kami siangkan, kerna kai si enggo ibahanNdu nandangi doni enda, nandangi kami sada persada anak-anakNdu enda. Maka enggo iberekenNdu AnakNdu si tonggal, Bapa, guna nebusi dosa kami manusia, si mengubah kami jadi kalak si la erguna menjadi erguna. Bujur Bapa, i bas kerina kai si enggo ibereken Kam man kami. Ajari kami, Tuhan, gelah kami pe tetap jadi ulu pasu-pasu man kerina teman kami manusia, bagi Kam enggo mereken diriNdu man kami, bagi Kam ilumbaken kami i tengah-tengah kegeluhen kami enda. Kami pe jadi alatNdu, jadi perkakasNdu. Bagi kalak Majus maba kado si terbaik, ibereken kami ka me diri kami jadi kado si terbaik man baNdu, Tuhan. Si enggo ngaloken kataNdu, maka kami jadi anak Tuhan si nggit nampati, si nggit mereken diri kami, mereken kai si lit i bas kami pe guna kerina kalak ngidah, kalak nandai, maka kami kap anak-anakNdu. Bujur Tuhan, kataNdu enggo seh man kami. Bahanlah berita Natal enda jadi sada momentum si mbaru man kami guna ku lebe wari enda, gelah ergegehna kami ndahiken dahin Tuhan. La kami patah semangat, la kami lemah, tapi terus berjuang, terus berjuang, pembarken beritaNdu si meriah, ngelakoken kai si mehuli, kai si ngena ate Bapa saja i bas kegeluhen kami enda. Gelah alu bage Bapa, berita Natal wari enda la terjeng wari enda ngenca tetap, tapi terus erberita kami man sekelewet kami, kerna Yesus Anak Dibata si enggo reh guna kami manusia enda. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto man baNdu, Tuhan. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, marilah siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i babo doni enda ras i bas kerina paksa, ninta dage ras-ras, Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dor si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kamun Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Sope lenga sisehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, mari sidengkehken sada persembahen pujin i bas kam kerina kekelengen kami, keluarga besar penyintas. Jadi aksi Natalta i bas tahun enda man kerina kekelengenta si lit i bas empat unit diakonia, e me man YKPD Alpha Omega, Pak Gelora Kasih, Yapos, ras Komisi HIV AIDS Napza GBKP. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngataken bujur e me Matius 2 ayat 11. E maka bengket ia ku bas, idahna anak ndai ras Maria nandena, jenari erjimpuh ia nembah man anak e. Ibuatna erta-erta si ibabana, jenari ipersembahkenna man anak si mbaru tubuh e. Erta-erta si ipersembahkenna e me emas, kumenen, ras mur. Matius 2 ayat 11. I bas kita ngendesken persembahenta, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 294, siendeken bagin si pemena, si peteluken ras kari umputenna. Kegelapen tadingken kerina, aloken kesangapen keleng atena. Si alo-alo ia, lalap-lalaplah min kita, pesikaplah inganna bas ukurta. Dibata ka Bapanta si nuruh Ia, nusur ku doni enda ndahi manusia. Robahlah dingen jera kita kerina, dosanta iangkutna terkelin kita. Si alo-alo ia, lalap-lalaplah min kita, pesikaplah inganna bas ukurta. Ras kita ertoto kerna persembahenta ras syafatta, ertoto kita. Enggo ibaba kami persembahen kami, i bas kami ernatal wari enda, o Tuhan. Aloken Kam dage persembahen kami enda, gelah tuhu-tuhu jadi sada persembahen si ngena ate Tuhan, guna banci tole erberita man isi doni enda kerna kekelengen Yesus guna manusia, seh maka kami jadi anak-anak Dibata. Bage ka pe Bapa, ajarindu kerina serayanNdu, gerejaNdu, guna banci ka makekenca mengelolasa bagi si ngena ate Tuhan saja. Si tading denga pe i bas kami, Bapa, bere pengertin, pengangkan, gelah kami tole banci makeken kerina bekas pemereNdu e, cidahken buah kekelengen Kristus Yesus selaku anak-anak Dibata si enggo ernatal wari enda, si enggo nggejapken kekelengen Yesus. Iterusken kami ka me kekelengenNdu e man kerina sapi-sapi kami manusia, Bapa. Bage ka pe Bapa, pasu-pasu Kam kerina pendahin kami. Segala arah pendahin kami pe, ialoken kami tole pasu-pasu si rehna i bas Kam nari, guna banci ka ipergunaken kami guna muji-muji pebadiaken gelar Tuhan, guna ersembah janah ngataken bujur man Bapa saja. Kai pe pendahin kami, Tuhan, Kam dage si masu-masusa, gelah tuhu-tuhu kerina maba kiniulin, kerina jadi pasu-pasu kai si enggo ibereken Kam man kami. Bapa si ni Surga, ertoto kami pe i bas pertoton si apat kami. Ertoto kami nandangi kerina kami si pulung i bas ernatal wari enda, baik kami si hadir i tengah-tengah gerejaNdu enda, bage pe si ngikutisa arah live streaming bage pe Zoom meeting. Tuhan, Kam dage si masu-masu kami i bas kerina kegeluhen kami, i bas kami ngalo-ngalo kerehen AnakNdu Yesus Kristus. Tubuhlah AnakNdu Yesus Kristus e i bas kegeluhen kami, gelah tetap terangNdu e ersinalsal i bas kami. Bage ka pe Bapa, ertoto kami nandangi kekelengen kami, panitia Natal kami enda. Kam dage si masu-masu kerina kekelengen kami, turang senina kami, si enggo mereken dirina guna jadi panitia Natal i bas kami ernatal wari enda. Tuhan, Kam dage si masu-masu ia i bas kerina kegeluhenna, si masu-masu isi jabuna, pendahinna, kesehatenna, janah tetaplah ia erkiniteken paguh man Tuhan. Bage pe man kerina kekelengen kami, orang tua kami, keluarga besar Persadan, anak Tiga Panah, si tading i darat kuta kami enda. Kerina Kam Tuhan si masu-masusa, baik orang tua kami, penasehat, pembina, anggota, si ikut terhimpun i bas Persadan enda. Tetaplah jadi pasu-pasu keberadaan grup enda. Tetaplah jadi penyemangat grup enda man kerina anak kuta kami enda. Bahanlah kai si enggo irencanakenna jadilah enda i tengah-tengah kegeluhen kami i doni enda, o Tuhan. Bage ka pe Bapa, ertoto kami nandangi kerina kekelengen kami i bas lias ras keleng atendu, amin i bas piga-piga paksa si lepas, lit ndatken sada situasi kondisi kelemahen tubuh erkite-kiteken virus. Tapi puji Tuhan, sehat kerina kekelengen kami enda, Bapa. Kami enda kerina keleng atendu, Tuhan. Penemanindu si tetap luar biasa nandangi kerina kekelengen kami enda. Bahanlah ia tetap terus sehat mejuah-juah, tetaplah ia jadi berkat, jadi pasu-pasu man sekelewetna. Bage pe man kerina kami keluarga besar serayan Tuhan, pertua diaken, emeritus, pandita, detaser, nora naras, ras kerina anak-anak. Bahanlah tetap kami jadi sada rarasen si paguh, rarasen si nteguh i bas ndahiken kerina dahin-dahin Tuhan i tengah-tengah gerejandu enda. Bage ka pe Bapa, ertoto kami nandangi kerina si muat bagin i bas paksa enda, organis, song leader, Tuhan dage si masu-masu i bas pelayanenna. Bage pe kekelengen kami, tim IT Moderamen, si enggo iutus Tuhan arah Moderamen GBKP, arah unit diakonia GBKP, erkite-kiteken keleng atendu Tuhan, banci ia hadir i bas paksa enda, guna nehken kekelengen, guna nehken pelayanen, seh maka banci kami berhimpun kerina, pulung kerina kami i bas Natal enda, amin pe kedauhen kami, Bapa, la e erbanca maka urak semangat Natal kami, tapi e me erbanca maka mburo ate kami tedeh. Tambah semangat kami pe, tambah ketedehen ate kami pe guna ngikutken kata Tuhan saja. Pasu-pasu Kam moderamen kami, gelah tetap ia banci ndahiken kerina dahinna. Pasu-pasu Kam kerina unit-unit, terlebih-lebih unit IT moderamen GBKP enda, gelah ia pe banci jadi saluran berkat, jadi saluran pasu-pasu nandangi kerina anak-anakNdu. Bapa si ni Surga, kenca idungi kami pe perayaan Natal kami enda, iterusken kami ka ku bas kegiatan-kegiatan perayaan Natal kami si debanna. Kam ka dage tetap turut campur tangan i bas kerina perayaan Natal si bahan kami enda, gelah alu bage Bapa tuhu-tuhu igejapken kami semangat Natal tahun enda jadi motivasi kami guna ndalani kegeluhen kami i tengah-tengah doni enda. Tiba bo si e Tuhan, alemi kami bas kerina salah dosa kami, gelah kami tetap metunggung igelari anak-anakNdu. Bage ka pe Bapa, ertoto kami i bas pertoton syafaat kami. Ertoto kami nandangi perpustakaan si enggo ibuka man kerina anak kuta kami Tiga Panah enda, si enggo ilaksanaken, si igagas ras enggo idahiken alu mehuli. Pasu-pasu Kam dage perpustakaan filosofer enda, gelah tuhu-tuhu banci jadi saluran berkat, banci jadi alat Tuhan guna mereken kepentaren-kepentaren man kami kerina anak-anakNdu. Pasu-pasu Kam orang tua kami, Bapak Profesor Beltasar Tarigan, dan orang tua kami, Doktor Kombes Pol Antonius Ginting Suka, SpOG Mars. Gelah alu bage Bapa, kai si isuraken anakNdu enda duana, tuhu-tuhu mencerdasken anak bangsa, tuhu-tuhu engkelengi kuta kami Tiga Panah enda. Bage ka pe Bapa, ertoto kami, pasu-pasu Kam pemerintahan desa kami. Pasu-pasu Kam Bapak Kepala Desa kami, Tarigan mergana, rikutken ras sekdes, ras kerina perangkat-perangkatna, staf-stafna, gelah tuhu-tuhu banci bersinergi bekerja sama guna engkelengi rakyat si rulo enda. Bereken Kam kepentaren takut akan Tuhan i bas ndahiken dahinna, Tuhan. Bage pe ertoto kami nandangi kekelengen kami, dermawan Karo sekali i bas piga-piga waktu si lepas, Tuhan, lit i bas kejadin si la bagi ukur jadi nandangi kegeluhenna, seh maka ia ndatken sada kelemahen daging kula. Tuhan, pasu-pasu Kam ia, kelengi Kam ia. Bereken Kam kesehaten, janah bereken Kam man bana la lit perasaan dendam, la lit perasaan marah, kecewa, tapi erpengejapen ia, Tuhan. Maka Tuhan tetap si mereken kesehaten man bana, Tuhan si ersimulih man bana. Totoken kami pe kerina kekelengen kami si melakukan tindakan si la payo nandangi kekelengen kami enda. Kam dage si menyadarkan ia, Tuhan, sebab Kam kap Bapa kami si luar biasa. Enggo iajarindu kami la erbalas nandangi teman kami manusia si ngelakoken si la bagi ukur kami pe jadi. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami, Tuhan, nandangi kekelengen kami, orang tua kami, Ketua Umum Panitia Natal kami enda. I bas paksa enda, Tuhan, tetap denga lit i bas pergumulen kerna pendahin. Tuhan, Kam dage si masu-masu kerina rencana kekelengen kami enda, gelah tuhu-tuhu bagi rencana Tuhanlah si jadi nandangi orang tua kami enda. Adi Tuhan mengizinkan ia i bas ngaloken dahin si mbaru, i bas piga-piga waktu ku lebe enda, Tuhanlah si merekenca man bana. Adi iakap Tuhan paksa si genduari enda pe enggo sada paksa si luar biasa, enda pe banci imaknai kekelengen kami enda, uga rencana Tuhan ku lebe wari enda. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami nandangi kerina kekelengen kami si lit i bas anggota grup WA Persadan Anak Tiga Panah. Kam dage si masu-masu rencanana, sura-surana, terlebih-lebih kekelengen kami, agi kami Suranta Ginting, i bas wari si sendah Tuhan. Jam 2 ndai enggo ia ngikuti ujian final tes CPNS sebagai dosen olahraga i Medan. Tuhan, sura-surandulah si erdalan nandangi ia, rencanandulah si seh man anak kekelengenndu enda, Bapa. Ajari Kam ia gelah tetap megenggeng, tetap ia ngarapken keleng ate Tuhan saja. Bage ka pe Bapa, ertoto kami man kekelengen kami, Nande Maslina beru Sembiring. Tuhan, Kam dage si masu-masu orang tua kami enda gelah ia pe sehat mejuah-juah, gelah ia pe tetap erkiniteken paguh man Tuhan, anak-anak ras kempu-kempu pe tetap engkelengi orang tua kami enda i bas kurang gegeh kesehatenna. Bapa si ni Surga, mbue denga kal si arus ipindoken kami man bandu, Tuhan, tapi tek kami, Tuhan, Kam ngasup ngidah ku pusuh perukuren kami sekalak-sekalak. Peseh kami me toto kami man bandu i bas ukur kami sekalak-sekalak. Tuhan si megikenca, Tuhan si ngaloken kerina pertoton kami. Ertoto kita pribadi lepas pribadi. Bapa si ni Surga, enggo idengkehken Kam kerina pertoton kami anak-anakNdu si pulung i bas Natal enda, baik kami si ernatal, si pulung i tengah-tengah gereja enda, bage pe si arah via Zoom ras via live streaming. Tuhan dage si ngaloken kerina pertoton kami enda, janah Tuhanlah si mereken ulihna, jawabna i bas paksana. Bagi si ngena ate Tuhan sajalah si erdalan i bas kerina pertoton kami enda. Endam pertoton kami man bandu, Bapa. Dengkehken Kam pertoton kami, sebab reh kami ertoto i bas sada gelar, Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, sope lenga sisehken tekad Natalta wari enda, mari sidengkehken sada nari ende-enden pujin i bas kebaktinta enda, i bas orang tua kekelengenta Pertua Emeritus Nande Eva beru Tarigan. Sorangku labo mejile, tapi meriah ukurku erkiteken banci kita Natal i bas tahun enda. Bujur. Kau rangkai air mataku jadi permata. Kau ubah kabut hitamku menjadi sutra. Kepahitan, kesukaran, Kau ubah jadi bintang-bintang. Kau angkai Permata jadi permata. Betapa beda jalanku dengan jalanmu. Seperti langit dan bumi jaraknya. Tak pernah ku punya teman setia seperti Tuhan. Kau rangkai air mata jadi permata. Yesus, oh Yesus, Yesus, oh Yesus. Tak pernah ku punya teman setia seperti Tuhan. Kau rangkai air mataku jadi permata. Kau rangkai air mataku jadi permata. Kau ubah kabut hitamku menjadi sutra. Kepahitan, kesukaran, kau ubah jadi bintang-bintang. Kau rangkai air mata jadi permata. Betapa beda jalanmu dengan jalanku. Seperti langit dan bumi jaraknya. Tak pernah ku punya teman setia seperti Tuhan. Kau rangkai air mata jadi permata. Yesus, oh Yesus, Yesus, oh Yesus. Tak pernah ku punya teman setia seperti Tuhan. Kau rangkai air mata jadi permata. Kau rangkai air mata jadi permata. Bujur. Terpuji, termulia gelar Tuhan, i bas ende-enden si enggo endeken kam, orang tua kami. Bengket kita ku bas tekad Natal, mari radu ras tedis kita kerina. Jadilah jabu siangkan antara nande, bapa, ras anak-anak. Aku pe tetap berusaha merangkai sura-sura ndehara ras anak-anakku. Dingen ngasup aku Pegegehi kami guna ndalanisa. Amin. Sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 386, si jadi ende-enden penutup i bas ibadahta enda. Tuhan kap permakan geluhku, maka la kekurangen aku. I tengah mbal-mbal si merata, geluhku ipesenangkenNdu. O Tuhan, Kam penalemenku, temanindu i bas dalanku. Tuhu malem teneng tendingku, perbahan Tuhan temanku. Kempak lau si teneng malerna, itegu-tegundu geluhku. Pelimbaruindu gegehku, jalan pinter babaindu aku. O Tuhan, Kam penalemenku, temanindu i bas dalanku. Tuhu malem teneng tendingku, perbahan Tuhan temanku. Ras kita ertoto bagi si niajarken Tuhan Yesus, ninta dage ertoto kita. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dor si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Tetaplah nggeluh i bas kegeluhen si enggo ipelimbarui Dibata, maka ngasup kam jadi teman nandangi kerina isi jabundu. Gelah ngasup kam ndalankenca, alokenlah pasu-pasu i dor Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. I bas enggo dungna kebaktinta, mari sikataken bujur man Tuhan, ras kita toto-toto. Ersimulih kami reh ngataken bujur bandu Tuhan, i ja kebaktian Natal kami, e me nandangi senina turang kami, si enggo malem piga-piga bulan si lewat si terdampar COVID-19, ras keluarga, bage pe keluarga besar Pertua Diaken Emeritus, bage pe ras senina turang kami, anak Tiga Panah si tading i darat Tiga Panah enda. Enggo erdalan alu mehuli, Tuhan, Kam si masu-masu kami kerina, ras si mereken kesehaten man kami kerina. Pasu-pasu pe kataNdu si enggo begi kami, gelah banci kataNdu e jadi gelemen man kami i bas kami ndalani kegeluhen kami. Bage pe nandangi serayanNdu si enggo mabai kebaktian ras nehken kataNdu man kami kerina anak-anakNdu. Ia pe pasu-pasuNdu, tetap berekenNdu kepentaren gegeh man bana, gelah reh ngasupna pe ia necarken kataNdu man kerina kami manusia. Tuhan, kerina si mbuat bagin i bas paksa enda, Kam si masu-masu, Kam si mereken keriahen man kami kerina, si ikut mbuat bagin partisipasi i bas kebaktian kami enda, gelah ertambah-tambah keriahenna, aminna pe latih i bas daging kula, tapi gejapkenna perkuah ateNdu si nemani ia. Bage pe kenca dung perayan kebaktian kami enda, ilakoken kami denga perayan Natal, Kam ka hadir nemani kami, gelah kerina kari acara demi acara ilakoken kami, banci erdalan mehuli sentudu ras peratenNdu, meriah ukur kami pe. Enda pertoton kami, Tuhan, alemi kami bas kerina kekurangen kami, gelah la tondel pasu-pasuNdu ialoken kami. Reh kami erkiteken AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Kundul kita kerina. Selamat Natal man banta kerina. Kurang semangat kita. Selamat Natal. Sekali nari, selamat Natal. Ban lebe laguna Selamat Natal. Tedis kita kerina lebe. Gelah ula latihsa awakta kundul. Ya. Ya, banci kita terpuk, gelah enggo meriah ukurta. Cinder kita kerina, ya. Ya. Ya, bersukacita kita semua di hari Natal. Selamat Hari Natal, selamat Hari Natal, selamat Hari Natal dan Tahun Baru. Sekali lagi. Selamat Hari Natal. Semangat. Selamat Hari Natal. Selamat Hari Natal dan Tahun Baru. Salam bagimu sekalian. Selamat Hari Natal dan Tahun Baru. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Sekali lagi. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Sukacita. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Ya, sehat kita kerina. Jenari acara selanjutna serahken kami man bandu MC. Di. Ia mejuah-juah man banta kerina. Ia bujur sikataken man panditata, si enggo mabai kita i bas kebaktinta. Age me si inget ngandai temana? Ia bujur ya. Jadi, Siterusken me acarata bas wari enda, e me kita mbegiken kata sambuten i bas Ketua Umumta nari, e me Doktor Kombes Antonius Ginting. Dipersilahken kami. Suara. Ja pa pe kita ringan. Volume. Si enggo ngikuti kebaktian Natal i bas karaben wari enda. Volume. Selamat Wari Natal. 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 Bujur sikataken man Tuhan Dibata. Mungkin sada saja pakendu, kedindu. Laptopndu, suarana double. Ya. Bujur sikataken man Tuhan Dibata, erkiteken kebaktian Natal si irencanaken kita enggo erdalan alu mehuli. Bujur pe ikataken kami man Pendeta Edward B. Kembaren, S.Th., M.M., bage pe man pertua ras diaken GBKP Runggun Tiga Panah, la lupa man kekelengen kami. Kam kerina anak Tiga Panah si enggo madan i bas COVID-19 nari. Janah man kam kerina panitia Natal si enggo latih erdahin, ras man pembina bage pe pengurus persadan anak Tiga Panah si i perantauan, e me abang kami, Profesor Doktor Beltasar Tarigan, M.S., Aivo, ras bibi kami, P. Beru Bukit. Sesuai tema ras subtema Natalta, bagi si enggo ipeseh pendetanta ndai. Mari dage kita sikeleng-kelengen ras sialem-alemen i bas jabuta sekalak-sekalak. Maka kita pe ngasup sikeleng-kelengen ras sialem-alemen sapih-sapih kita si lit i bas persadan anak Tiga Panah. Sesuai ras salah sada tujun persadan anak Tiga Panah enda, e me kap pesikap kuta kemulihenta, e me kuta Tiga Panah. Mempersiapken generasi anak kuta Tiga Panah menjadi pemimpin masa yang akan datang, yang takut akan Tuhan. Terpujilah Tuhan arah perayaan Natalta enda. Bujur man banta kerina, selamat Wari Natal, 25 Desember 2021, ras selamat menyambut tahun baru 1 Januari 2022. Dibata tetap si ngkawali kita, ras sijaga kerina kesehatenta. Seh maka jumpa ka kita i tahun 2022. Bujur, mejuah-juah, Salom. Ya, bujur ninta man ketua umumta si enggo mereken sepatah dua kata i bas wari si sendah. Jadi nina maka sikeleng-kelengen ras sialem-alemenlah kita i bas jabu lebe. Alu bage teridah ku sekaluetta bahwa jabuta pe jabu si sempabu bagi si ngena ate Dibata. Bage pe ersura-sura ka kekelengenta anak kuta Tiga Panah si tading i bas perantauan maka mari ras-ras kita mempersiapken generasi gerejanta, anak kutata, anak-anakta gelah jadi anak-anak si penuh berkat, anak-anak si berhasil kari ku lebe wari enda. Em sura-surata kerina. Me amin ninta? Iya, bujur. Jadi bas kesempaten enda, sidengkehken ka sada kata sambuten i bas pembinata nari, e me Profesor Beltasar Tarigan, man bandu penasehat, enggo ka seh man bandu. Selaku pembina. Bujur man protokol. Mejuah-juah man banta kerina. Salom. Selamat sore, ras selamat Natal. Jadi meriah kal ukurta, karena enda kita banci jumpa janah banci silaksanaken Natalta alu mehuli. Jadi melalui enda kita enggo banci jumpa silahen, mungkin kam melala la nandai aku. Jadi kita tading i Bandung, di rumah arah dalan Sukangalu, deher rumah Jakob Barus, em rumahta i Tiga Panah. Atas nama penasehat Perkebunan Tiga Panah. Geser gambarnya jadi. Uga nindu. Rolling sorana me. Ini kan karena dua. Iya, izin Bang Prof, karena kita dua sistem. Abang. Ada Zoom, baru ke live streaming, jadi dia bergema dia, Bang. Memang ini penyebabnya, Bang Prof. Ya, diteruskan saja, Bang, oke? Ya, siap, Bang Prof. Jadi meriah kita jumpa alu Zoom enda. Aku pe enggo kuidah kam kerina si beberapa waktu si lewat terpapar, sehat kerina, termasuk ndai enggo ada banci memberikan lagu puji-pujian. Kita bage pe IT-nta, kuidah kerina kam dalam keadaan sehat, janah lanai lit si kurangna bage. Nah, jadi Natalta enda mekapken si pertama si selama pandemi COVID-19 enda. Ya, maka enda sungguh-sungguh merupakan sukacita man banta kerina, perban i bas dalam suasana pandemik, banci sirayaken Natalta enda. Nande bapa turang senina, i bas kesempatan enda, sebagai penasehat. Kami ngataken bujur man bandu kerina panitia si enggo melaksanaken tugasna alu mehuli, terutama bebere kami Pendeta Edward Sembiring, si enggo merencanaken ras melaksanaken ibadahta kerina berdalan alu mehuli, bage pe man turang kami Nande Eva, bage pe Bibi Elan, Abang Yusuf, tim IT ras moderamen, bage pe organis ras pemandu lagu. Kerina enggo erdalan alu mehuli. Mudah-mudahan melalui perayaan Natalta, kebersamaan ras persaudaraan, si saling menopang, ya, si saling mengasihi di antara kita sesama anak tiga panah, semakin dirasakan, dan tentu hal ini perlu kita tingkatkan, ya, pada hari-hari yang akan datang, ya. Sehingga tugas-tugas dan fungsi kita yang menjadi berkat bagi sesama itu dapat terwujud dalam kehidupan kita sehari-hari untuk memuliakan Tuhan. Jadi, dalam konteks kebersamaan, persaudaraan, saling menopang, saling mengasihi, saling menolong, dan saling mendukung, ya, ini harus kita pertahankan ke depan. Nah, oleh sebab itu, dalam kesempatan ini, ya, saya ingin memberikan informasi sedikit bahwa beberapa waktu yang lalu kita sudah meresmikan perpustakaan, dan ini adalah untuk kita semuanya, orang Tiga Panah. Dan kalau nanti sudah ada lampu hijau dari pemerintah bahwa kondisi sudah memungkinkan untuk kita kumpul, maka perpustakaan ini akan kita buka dan tolong dimanfaatkan semaksimal mungkin oleh semuanya warga Tiga Panah dan termasuk juga, apa namanya, ya, di luar Tiga Panah. Kemudian juga nanti rencana-rencana besar yang mungkin akan kita lakukan, mudah-mudahan semuanya boleh terwujud dan kita percaya akan terwujud. Pertama itu adalah pendirian rumah sakit rehabilitasi narkoba dan juga nanti pendirian SMA Plus gitu. Tadi udah disinggung-singgung oleh pendetanta bahwa nanti anak Tiga Panah yang berprestasi, ya, di SMP akan kita tampung di SMA dengan gratis. Ya, dan begitu juga nanti untuk orang-orang Karo di seluruh tanah Karo gitu ya. Nah, untuk itu tolong disiapkan anak-anak kita itu semuanya agar berprestasi di kelasnya masing-masing. Dan sarana prasarana untuk membaca itu sudah kita siapkan, dan itu juga tolong dimanfaatkan secara maksimal gitu. Dan sebagai warga Tiga Panah, ya, saya ingin bertanya kepada kita semuanya ini yang hadir ini, baik melalui Zoom, ya, atau YouTube, dan juga yang gereja, ya. Pertanyaan saya, tapi ini bukan ujian gitu ya. Pertanyaan saya adalah, adi anak Tiga Panah sekali jadi orang nomor sada i Tiga Panah atau menjadi bupati Karo, uga siakap kerina menurut kam si hadir enda? cocok nge akapndu anak tiga panah sekali jadi bupati. Dengar suara saya? Buka mode chat. Ya, dengar, Bang Prof. Dengar. Bagaimana? Apakah kita senang kalau misalnya sekali-sekali anak tiga panah jadi bupati? Senang. Senang. Sangat senang. Yang lainnya gimana ini? Meriah, meriah utama. Senang. Kita dukung. Kalau begitu, maka mulai saat ini, ya, kita punya potensi yang luar biasa, ya, anak tiga panah. Jadi, mulai dari sekarang kita akan dorong, dan saya secara pribadi akan minta kepada Doktor Antonius untuk nanti maju di pemilihan Bupati Karo, dan kita akan dukung, ya, kita akan dukung sepenuhnya, ya, gelahna kondisi si Taneh Karo si piga-piga kali enggo bupati berganti, tapi la lit perubahan. Jadi, sitekadken maka anak tiga panah kari ngerubah sakerina kondisi yang ada di Taneh Karo gundari enda. Ma setuju kita kerina? Setuju, Pak Prof. Setuju, Mama Profesor. Setuju, Bang Prof. Setuju, setuju. Jadi, adi bage bujur man banta kerina, jadi siap-siap kita kerina menjadi pion-pion untuk memberi masukan dan memberitahu teman, keluarga, dan semua-semuanya itu. Sikataken, ya, maka kerina program-program si enggo rencanaken kami ndai banci kari terwujud untuk meningkatkan kesehatan masyarakat Karo, ras meningkatkan kualitas pendidikan masyarakat Karo. Jadi, simulai alu membuka perpustakaan lebe. Jadi, kita tidak hanya berteori nanti, ya, tapi kita sudah melakukan sesuatu yang bermanfaat bagi orang banyak. Jadi, bage me kuakap kata sambuten i bas aku nari atas nama penasehat. Jadi, kalau penasehat yang minta kepada Antonius, ya, tidak ada hal-hal yang bisa ditogan gitu, ya. Kita maju, ya, karena saya melihat potensinya luar biasa. Ya. Siap, Bang Prof. Maka sitotoken, sisiapken, sidukung, gelahna sura-suranta enda banci kari terwujud. I bas aku nari, sebagai penasehat, mejuah-juah kita kerina, sekali nari, selamat Natal ras Tahun Baru. Lagi kita jumpa. Natal, Ma Prof. Lagi kita jumpa, ya, meriah ukur kami, sebab melalui kegiatan, melalui kecanggihan IT enda ndai, walaupun lit kelemahenna, bahwa adi selama aku mulih, adi mulih ku kuta, ergereja, labo kuidah kerina ayondu. Tapi melalui siaran TV enda ndai, isorot sada persada oleh tim IT-nta, enggo kuidah kerina wajahndu. Janah piga-piga kam kutandai, pernandaen ndai, maaf ini pernandaen ndai, si kuidah anggota atau teman FB-ku, si kuidah bas fotona. Jadi selama enda si langa pernah kuidah, ndai enggo kuidah jelmana, ise-ise anak tiga panah, si teman ras aku i bas FB. Jadi ndai ku meriah ukurku, kam kerina si selama ini terpapar ndai, enggo sehat kuidah kerina, enggo segar bage ya. Jadi sering kupelesetken segar enda, kam ndai kerina enggo Siregar kerina. Jadi, meriah ukur kami enggo ka kam banci ndai erkor bagen. Jadi bagen kuakap sambuten i bas aku nari, bujur ras mejuah-juah kita kerina, sekali nari selamat Natal, janah sekali nari bujur man pendetanta si enggo nyiapken kegiatenta enda kerina lo mehuli, termasuk, kai gelarna, khotbahnya tadi yang luar biasa. Apa yang harus kita lakukan dan sifat-sifat apa yang harus kita hilangkan dan bagaimana kita harus berbuat, ya, karena Tuhan itu menginginkan kita ini semuanya menjadi berkat bagi orang lain, gitu ya. Jadi bas enda tadi ditekankan harus siangkan kita kerina. Bagen. Bujur ras mejuah-juah. Bujur, mejuah-juah. Ya, bujur sikataken i bas kata sambuten i bas penasehat nari. Jadi, piga-piga hal banci sipetik arah kai si ikatakenna. Maka si pertama lebe, kita pe selaku keluarga ntah pe jabu si enggo sehat i bas terpapar COVID nari, kita pe mbue ngataken bujur man kekelengenta, anak tiga panah si tading i bas perantauan, i bas kepedulinna nandangi masyarakat si lit i bas kutata. Janah si peduaken pe, enda pe perlu sieteh maka kebersamaan i bas turang seninanta si tading i bas perantauan pe, enda berencana membuka perpustakaan, enda kari rumah datas mungkin. Jadi, enda pe kari si manfaatken ka perpustakaan enda, si babai ka anakta gelah banci ka ia reh ku bas perpustakaan enda, nambah-nambah pemeteh anakta. Bage pe ndai, maka bage anakta si berprestasi SMP, maka enda pe banci kari mungkin tindak lanjutna ngerana kita ras emeritus, si ateta kari masuk ku bas SMA Plus, SMA Plus Bina Kasih, enda pe kari, adi cocok kari siakap, banci kita kari koordinasi ras emeritusta. Janah si terakhir kal ndai, anak tiga panah ingin menjadi nomor sada nina. Ma kita pe meriah ukurta ri. Ya, anak tiga panah ningen enggo pasti meriah ukurta. Bujur nin kami man bandu penasehat si enggo mereken piga-piga hal si penting guna ipakeken kami i bas kutata tiga panah nari. Janah seterusna, kata sambuten i bas pemerintahenta, Bapak Kepala Desa, enda dengan hormat ipersilahken kami. Sentabi kami man bandu kam si ngatur acara, i bas panitia si tiga panah langa kuidah ngerana. Ma jilen kam lebe ngerana ntah kami, bage maksudku, ula kari lebei kami kam. Biasana panitia nge lebe ngerana. Ai maka kam lebe ngerana, maka banci kari imputi kami. Ai me ndam pemindonku. Ya, bujur man banta, selamat Natal sekali nari. Jadi, enggo sibegi ndai ngerana Ketua Umum Panitia Natalta enda, bage pe ras pembina, kai ndai enggo melala turikenna, e me kerna program-program kerja si bakal ilaksanaken tahun enda. Adina nderbi nai i bas jumna, dua berngi, nderbi ndai, reh nina, anakta si juara kari i bas SMP, gratiskenna kari i bas SMA. Sediakenna fasilitasna, kerina tanggungna. E maka, enda me tugasta sebagai orang tua, untuk ya, menjemput anakta si SMP, kuga maka ia kari dat juara. Enda kari jejaki setiap SMP, ise si juara tarikna kerina, gratiskenna kerina i bas pendidikan. Bage me hasil jumna nderbi nai, Kupesehken man banta kerina, janah melala denga program-programna, kuakap banci Doktor Dani pe kari banci denga tambahina, aku la kuangka pembicaraan kalak enda, orang-orang profesor kerina, mana kuangka kai si belaskenna nderbih nai kerina, tapi seh buena programna, adi surung kari e bakal maju tanah Karo enda. Bagenda pe adi kuringan, kubegi nderbih nai, Lobiangah pe atena ibendungna, mangum kerah kak ndu kari kerina kusuaha Lobiangah. Em programna. Jadi, ya, untuk selanjutnya mungkin ipasu-pasu Tuhanlah, gelah kerina kari program enda erdalan alu mehuli, sifatna membantu masyarakat Tanah Karo. Sifatna baik membangun rumah sakit, bage pe ras sekolah. Enda me sifatna i bas pembangunan enda. E maka man bandu pe kepala desa kami, bujur kataken kami man bandu, ca enggo sempatkenndu hadir, kam ka nge enda kari perpanjangan tangan man masyarakat. Perpanjangan tangan enda man masyarakat, i bas program-program enda kerina. Baik pe kari i bas kita rapat lintas sektoral i Kecamatan Tiga Panah, enda me kari si baba program enda, adi enggo kari jelas jah nari kerna kai kriteria ras programna kerina. Enda sada tugasndu ka man bandu kepala desa, e maka ula kam erleja-leja, adina lit program, lit undang kami kam, bagenda enggo kam hadir, melala bujur kataken kami, sehat-sehat kam, sukses ka kam i bas pendahinndu. Bage pe man pendeta ras BPMR, bage pe man banta kerina. Bujur ikataken panitia i bas kehadirenta. Bage pe man bandu kerina senina turang kami si di darat Tiga Panah, sekitarna i Pulau Jawa dan sekitarna. Idahndu ndai kerina senina turangta si ikut bas lagu-lagu pujian, si barenda ia sakit, terpapar Covid, enggo sehat, meriah kal ukurna i bas ngendeken lagu-lagu pujian. Janah i bas kebaktian enda pe, kerina keluarga si terpapar Covid ndai ipake kami kerina ertugas. Jadi enda me laporen kami man bandu, panitia si Tiga Panah, maka sehat-sehat enggo kerina senina turangsa si terpapar Covid ndai, meriah kal ukurna i bas merayaken Natal i bas wari enda. Tole maka tetap kam ertoto kerina, gelah kami pe jenda kerina sehat-sehat, kam pe kerina, senina turang kami, anak kami si luar Tiga Panah, sehat-sehat ka kam kerina, sukses kam kerina i bas pendahinndu. Enda me harapen kami kerina, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Oh, ndi Dani, tambahi ndi, kam erbinai gedang kal ngerana ras ya. Aku la kueteh kai cakap kena erbinai kerina, lanai levelku ka je, ndi. Nandangi tahun baru. Oh, nandangi tahun baru nina, ya sibegiken pagi ya. Ya, bujur, i bas kam panitia Kuta Tiga Panah. Jadi, lit ndai sada nari kelupan kami kerna rencana kekelengenta enda erban rumah sakit rehabilitasi. Jadi enda pe kari, ntah apai kari keluargata si terpapar, si kena narkoba ras si debanna, enda pe kari banci ka kari sikataken man emeritusta. Siterusken ka acarata bas wari enda maka kata sambutan i bas pemerintahen kutanta, Bapak Kepala Desa, ipersilahken kami. Shalom. Selamat Hari Natal. Meriah ukurta ma bage? Pertama-tama lebe tetap sikataken bujur man Tuhan. I ja i bas wari si sendah dua kali sibegi Berita Si Meriah. Jadi sinihamati kami, bapak kami pendeta, bage pe kam kerina pertua si seh i bas ingan enda, i bas wari si sendah, keleng kel ate kami i bas gelar pemerintahenta. Bage pe man bandu kam kerina orang tua kami, la ketadingen anak-anak kami, bage pe ras kempu kerinana. I bas kesempatan enda, sada, si seh kal siakap ulina, si seh kal banci pagi si inget secara metua. Enda denga si ban Natal si bagenda rupana, bujur kal ninta man keluarganta, ntah pe teman-temanta, ntah tetangga rumahta si luar i Tiga Panah enda ia, banna bagenda sada kegiatan Natal, nggit ia ngeluangken waktuna, mereken dana pe kuasna nggit sesuai ras ibereken panitia i bas WA. Bangga kal kita. I bas sada enda terus terang saja kukataken man banta, i bas kita ngerayaken perayaan Natalta, sentabi aku mehamat man bandu kam bapak kami pendeta, bage pe man bandu kam kerina pertua kami, si pe la ipilih kami, i bas kita temata i bas wari si sendah. Seh kal ulina adi sipelajari, siangkan. I bas siangkan enda sitik kal kukataken, kai piningen i bas kurangna ras lebihna, ula kita erbuni-buni, ai lebe maka banci sipebelangken ku jelma si nterem. Jadi i bas sada enda, labo kueteh kal pegedang sada enda, enda kitalah sada persada i bas pusuhta ngaturkenca kai kin ertina kita wari Natal. Terus terang saja, si pemena kal lebe i je me sicidahken uis mbaru. Enggo pasti, ula kita berbohong. Tapi, i bas uis mbaru e, cobaken sinin i bas pusuh peratenta. Enda me kata kuncina kal kerina isina i bas Natal enda. Jadi sesuai ras temata i bas wari si sendah, kami pe i bas gelar pemerintahen, nungkun kami man bandu kam panitia si lit i Tiga Panah. Mungkin ntah salah gia gergandu, sentabi kal aku, uga kin nge enda masalah pendanaanna, gelah enggo teh kami ka secara pemerintahen. Enggo dung? Terus terang saja, adi memang kin enggo dung, bujur kal isehken kami man bandu kam panitia. Bage pe man bandu kam panitia si luar Tiga Panah, si enggo merekenndu partisipasi man anak kuta si kelengindu. Mungkin kam enggo ndekah kal la reh ku Tiga Panah, i bas waktu enda idah kami cirem ras tawandu, kami pe mewakili aku secara pribadi, la kami lupa ertoto, gelahna kam sehat-sehat ras mejuah-juah, kerina usaha ras pendahinndu banci sukses ilaksanakenndu ras idahikenndu. Enda me kuakap sitik, i bas temata, i bas wari si sendah. Mereken kata sambutan bas wari enda man banta kerina. Jadi, siumputi ka acarata, enda kata sambutan i bas BPMR nari. Apai kam ndai enggo ipersiapken, enggo banci kam reh ku lebe enda. Man kam BPMR, mari reh kam ku lebe enda. Ya, asa bancina mari radu ras kita ku lebe enda. Nande kabupaten. Iya, nande kabupaten. Ketua lah. Iya, nande kabupaten. Pertama-tama lebe sikataken bujur man Tuhan Dibata, ja banci denga kita pulung i tengah-tengah gerejanta enda, e me i bas kita merayaken perayaan Natal, terkhusus man banta kerina, anggota anak kuta Tiga Panah, si enggo malem i bas COVID-19. Bujur ninta man Tuhan me bage. Ja enggo sehat-sehat kam kerina, si pernah sakit ntah pe i rumah isolasi keluarga. Bujur kal sikataken man Tuhan. I ja seh kita i bas bulan Desember enda, idah kami sehat-sehat denga kita kerinana. Bage pe la lit kita si nadingken kutanta enda, me bage, sikataken bujur kal man Tuhan. Khususna kami kerina BPMR, ntah selama enda i bas kam sakit, kurang akapndu misalna perhatian kami, enda tetaplah sikataken bujur man Tuhan, lit kepeken si mperhatikenca. E me anak kutanta si i darat, anak kuta Tiga Panah si i darat kutanta enda. Enda pe bujur ninta, e maka pas kal akap kami temanta enda siangkan. E me sikeleng-kelengen, tuhu-tuhu kal enda terpraktekken. Senina turangta si tading i luar kutanta enda. Enda idah kami, i bas kami kerina BPMR, idahna kuga perhatian nandangi kita kerina kuta Tiga Panah enda. Orang tua, si anakta bereken keluarganta si darat kutanta enda nari, kerina pagi enda banci sipakeken alu mehuli. Ras pe banci sehat-sehat, banci ka sekolah. Jadi harapen kami, makana min banci anak kutanta enda lah pagi je kerina itampung. Berprestasilah siajari anak-anakta. Jadi endam bas kami nari BPMR, endam kami kerina BPMR, lit denga kita si nambahisa. Jadi enda me sambut salam kami, selamat Natal. Selamat menyongsong tahun baru. Sehat-sehat kita kerinana, bujur. Ya, enggo ka kam banci kundul. Jadi, i bas paksa enda ibereken ka kesempaten man keluarga si enggo malem i bas COVID nari, guna mereken kata sambuten i bas paksa enda. Jadi, i bas paksa enda sipendoken man si metuana me bage ri, man emeritusta, ndai emeritus. Ya, ya, Pak. Ya, ras naras kam ku lebe. Ya, selamat Natal man banta kerina. Selamat Natal. Meriah ukurta bas paksa enda, i ja enggo banci kita pulung kerina, i bas dem kesehaten ras keriahen ukur. Erkiteken ersada arihta kerina ras anak kuta Tiga Panah si darat pe. Maka ilaksanaken me sendah acara perayaan Natal khusus man, kai istilah penyintas, Pak Pendeta? Penyintas COVID-19. Pandemi, la ikut ras nan endemi. Jadi, tentuna adi kurasaken aku selaku pendamping i bas jabu kami, i ja marenda diakenta, diaken emeritus enda pas kena COVID-19 bas bulan Januari tahun 2021 ma, 21. Tuhu memang idah kami, nterem kam marenda enggo si terpapar mulai bulan 1 nari sampai bulan terakhir-terakhir, uga penderitanndu marenda i bas kam kena enda kuidah diakenta enda, enggo kami sada rumah tapi lain ranjang. Biasana kam ni suami si pisah ranjang nina, erkiteken rubat me kin e. Sekalenda kami pisah ranjang erkiteken pinakit. Jadi, sada rumah, tapi lain ranjangna, lain kamarna. Man pe lanai ras. Medem pasti lanai ras. Perban penakit. Jadi, tuhu-tuhu sakitna. Adi sakit-sakit si biasa mungkin ntisik ngenca. Enda suari berngi megatel pe gurungna, terpaksa ku dingdinga saja duguskenna. Ma bage kin. Adi marenda paksa sehat, gurungku e sitik aluni, banci denga aluni. Tapi paksa sakit, kuampe kam me marenda permen, anak kami ah marenda sakit, terpaksa ekstra kal bandu perawatenna me kin e. Jadi bage kang marenda diakenta enda hampir-hampir nyaris kini ka pe bas paksa enda iperdiatekenndu denga ka ikut bandu Natal khusus si terpapar marenda, emka bujur kal ning kami man bandu, kam kerina anak kuta Tiga Panah si darat, terutama man ketua panitia permen kami, Kombes Doktor, Dokter, iya. Kam la kap piga bage me kin e? Antonius Ginting. Lit denga ka seh pudilan e kuinget pe. SPOG Mars. Iya. Rikut ka pe ras pembina, Profesor Beltasar Tarigan. Marenda di Tiga Panah enda, ia pemain bola, bekna marenda, asal bola rah ia mis si tipakna lanai bola lit sempat seh ku tiang gol. Em hebatna mari profesorta enda. Kebetulan ka pe kin ia sekolah ka jadi profesor olahraga ka. Idah pe sampe gundari uga gelarna prestasina, tuhu-tuhu kami anak Tiga Panah cukup bangga man bandu kam Profesor Beltasar Tarigan. Kami tentuna bagi katandu ndai, pembina anak kuta Tiga Panah, penasehat, enggo ndai katakenndu makana ersura-sura lit, gelah anak Tiga Panah sekali jadi Karo satu, tuhu-tuhu kami sebelum enda kin pe enggo kami merhat kerina enda. Oh, apai ndia anak Tiga Panah, enggo katakenndu ka ndai anak Tiga Panah, maka meriah kal ukur kami. Kami la perlu pagi iduitindu. Kami bersedia kerina jadi tim suksesndu guna memenang. Si menturinken kita man kekelengenta, anak kutata si tading i darat Tiga Panah enda. Ibereken kesempaten man banta. Nah, apai ateta lit si man sungkunen, banci sisungkun ya. Lanai bo lit, man saja kita. Gua lit. Ngong. Ai, adi bage acarata si ibabai kami enggo dung, selanjutna ku ja kita lawes? Oh. Iya, sada pemindon i bas Runggun Tiga Panah nari, man bandu, penasehat ntah mungkin pe ketua umum, si atendu lit denga si man pesehkenndu man kami kerina perpulungen, enda pe ibereken kami ka kesempaten man bandu. Apai pe atendu kekelengen kami si tading i darat, apai pe atendu si erbelas, i bas kesempaten enda enggo ka banci iturikenndu. Ya, silakan. Pertama, kukataken selamat Hari Natal man anak Tiga Panah kerina. bage pe ras anak tiga panah i perantauan. Enggo ndai begindu kai nina ketua, kai nina penasehat profesor, enda me jadi si perlu kita godok, maka anak tiga panah unggul dalam segala hal. Uga maka lanai lit sorana? Lanai lit sorana, nakku. Oh, jelas. Oke. Lit denga bilik. Hadir. Oke. Meriah kal ukurku pas perayaan Natal enda. Lanai kam sakit kerina anakku. Adi sekali malem, tetap malem. Di gereja dinolkan. Sekali Yesus, tetap Yesus. Gua kam kalian ini kali curana. Sekali Yesus, tetap Yesus. Aku ndai kurang ndai kuikuti erkiteken enda enggo lit tamu dua anak tiga panah. Iko, iko. Enda, iko, enda jelmana, enda agi sada Bukit. Pas ia reh i Medan nari ku Jakarta. E maka enda pas sada nari. Enda. Enda Almina beru Bukit. Teruhen sadarta. Jadi, catat Lina, enda uga maka aku ikut persadan tiga panah Lina. Adi kucatat, Lina. Lit bas aku. Ah, enda me, enda ia. Ia la tandai aku, Bi. Ah, oh, ketua. Beru Bukit ndai. Ja ketua tandai. Siap salah, arenda pe beru Bukit, beru Bukit. Ja, mari beru Bukit. Enda beru Bukit ndai, enda. Tandai, tandai. Tandai. Katakan. Ketemu di Batang Serangan. Aku kakaknya Mama Rip, adekku. Oh iya, Kak, iya, Kak. Ma enggo jelas? Jelas, Bibi, beru Bukit, jelas. Nah, ena me. E maka, lanai pedahku gedang rana. Keleng ateta perpulungen tiga panah e, enda me kesempaten ibereken Dibata man banta, gelah kita jadi pandai kerina. Ula lupa filosofer, profesor kal je si man ikuten, jadi aturna anak tiga panah lanai lit bodoh. Jadi, kai si akap kena si banci untuk kemajuan tiga panah, lapor saja man ketua, Kombes Antonius Ginting, anakku. Ah, enda me pesan bas aku nari, sekali sitik nari kel maju gereja tiga panah. Bujur kal pandita. Pintu panitia. Ya, Pendeta, betul, Pendeta. Mejuah-juah, selamat man banta kerina. Ini hamati kami orang tua kami, Bang. Kami sitik ngerana arah panitia pembangunan gereja GBKP Tiga Panah, mindo ke kami segelahna kerina kita perpulungen radu ras notoken segelah gerejanta banci dung i bas waktu si lanai ndekahsa. Bage pe man teman-teman kerina panitia, mari kita tetap ersada arih, saling bahu-bahu, ola lit kita si pandang punjuten. Jadi gelah alu bage, banci kari lampas dulu gerejanta. Mungkin Bapak Ketua Umum Pembangunan, ntah lit sitik tambahen i bas kam, Pak, mumpung hadir kerina panitia i bas paksa genduari enda, Pak. Ya, bujur. Jadi, salom man banta kerina, sitik nari mungkin kutambahken, si penting kal kuakap gundari saat-saat finishing, penyelesaian akhir, tahap penyelesaian akhir pembangunan gereja GBKP Tiga Panah, ya, harapken kami kal gelah kita kerina panitia umum, e mekap ketua umum, aku sendiri, bendahara umum, anak kami Cipta Ginting, sekretaris umum, Insinyur Beton Karo sekali, master teknik. Jadi, kuakap ras sitatang-tatangen kita ras kerina panitia lokal, ras kerina runggun GBKP Tiga Panah. Gelah banci gerejanta enda pedas dung, walau pe mungkin sedikit targetta enggo tertunda, mungkin perban Covid, tapi sipersadalah arihta. Sebab kami panitia umum, e mekapken aku, apa, Beton Karo sekali ras Cipta Ginting, situhuna kami enggo berkomit. Artina ras-ras kita kerina pedas ndungisa gerejanta enda. Gelah banci arah kepanitianta enda pe gelar Dibata semakin ipermuliaken arah gereja GBKP Tiga Panah. Erkata kita man kerina persadan anak Tiga Panah, apai denga kita kerina. Adi lanai lit ulap, lit dari. Oh ya, jadi pengarapenta pe seri ngenda ras pengurus, ketua umum, bendahara umum ras sekretarista, kita pe teta meterkange dung gereja tadi. Ya, jadi, kerna acarata bas wari enda enggo erkedungen, jadi, lanjut kita ku makan sore. Ndu enggo ialoken kami wari enda i bas kami ernatal. Ajarindu tole kami, Bapa, gelah kami tetap ngasup nehken kekelengen si angkan kami ndalani kegeluhen enda, gelah alu bage Bapa tetap termulia gelar Tuhan. Bage ka Bapa, enggo ka seh paksana kami ngaloken pangan ras inemen si enggo isikapken panitia i bas kami ernatal enda. Pasu-pasu Kam kerina pangan ras inemen si enggo isikapken enda gelah jadi gegeh si mbaru man kami. Bage pe man kerina orang tua kami, penasehat, pembina, panitia Natal enda. Kam dage si masu-masu kerina kegeluhen orang tua kami enda, si tetap ermediate erkeleng ate nandangi kuta kemulihenna, seh maka ia banci ermeriah ukur nikapken kerina kebutuhen-kebutuhen Natal kami enda. Tuhan dage tetap ersimulih nandangi ia, pasu-pasu Kam gegeh kesehaten rejeki tambah-tambah ku tengah jabuna. Alemi kami bas kerina salah dosa kami, Bapa, ialoken kami nakan ras pangan enda, Tuhan si masu-masusa. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto ngataken bujur man bandu. Amin. Ya, e maka endesken kami man bandu orang tua kami seksi konsumsi, sentabi man kam orang tua kami yang ada jauh di sana. Kam buatndu ka piringndu rumah ras nakanndu gelah radu man kita. Kami jenda enggo sikap nakan kami bage.